Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Gesù disse: Che sarà portato attraverso le vie tradizionali della nostra città. Senti sette volte, guarda la musica. Come c'è la stazione pure. Ancora non se ne parla di lei. Alle 12:30 devo uscire. 12:30? Sono le 11. Ah, ma no, no, no. Guardate, dai. Ma cosa c'è adesso? No, no, no. andate, scusa, no?